thiab qhov kws luag yuav pum tas yog cas koj txaus luaj los na. Hab tus tub neeg kws nwg ca Vaajtswv tug ntsuj plig kaav, mas nwg tsi curse, nwg tsi foom phem rua Tswv Yexus le na. Nwg yeej tsi tshev Tswv Yexus le, nwg yeej tsi curse Tswv Yexus le. Hab nwg tsuas qhuas Tswv Yexus ib leeg xwb. Tsi taag le ntawd, ua le kws puas taab kuv has ntawd, tsi muaj kag los yeej muaj ib yaam nyob rua huv nwg lub neej kws tshwm ua rua suav dlawg pum. Ces mej cov kws twb yug dlua tshab muaj Vaajtswv tug ntsuj plig na, mej moog ntsib ib tug tuab neeg kws muaj Vaajtswv tug ntsuj plig, koj nrug nwg thaam ib me ntsis xwb si, txawm yog nwg tsi qha rua koj has tas nwg yug dlua tshab lawm no los koj nrug nwg thaam ib me ntsis xwb mas koj yeej paub has tas tej zaum tus tuab neeg no yug dlua tshab lawm no na, yog puas yog? Rua qhov has tas tus spirit nyob huv koj yog Vaajtswv tug spirit na, ces tus spirit kws nyob rua huv koj twb nyob rua huv nwg hab. Ces yug txhaj le paub ne, yug txhaj paub tas tus no tej zaum nwg ntseeg Tswv Yexus hab na. Next one. Yog le ntawd ua caag ho yuav tseem ceeb ua luaj es txhaj le yuav tau txais Vaajtswv tug ntsuj plig, yuav tau ua kev cai raus huv Vaajtswv tug ntsuj plig no mas? Yog le kws cov puas taab kws kuv has, nwg cov hauj lwm kws nwg ua paab rua peb ntau heev. Es nwg muab cov khoom plig ib yaam le kws khu tuab neeg mob zoo, ntab dlaab tsiv, paub tom hauv ntej, cov nuav yog gifts na. Mas cov nuav yog nwg muab rua koj hab rua kuv es peb coj lug sib txhawb na, lug sib txhawb hab sib paab rua kom peb luj hlub rua huv Vaajtswv. Rua qhov Vaajtswv lub hom phaj mas kom peb zoo kuas zus, zoo kuas zus, zoo kuas zus le Tswv Yexus, ces thaum kws Tswv Yexus lug ces peb yog kag Tswv Yexus, mas tsi muaj qhov txawv. Ces tsuas yog Vaajtswv tug ntsuj plig txhaj le ua tau txuj hauj lwm ntawd nyob rua huv koj hab kuv xwb. Mas txhua txhua tus kws has tas nwg ntseeg Vaajtswv, we need the Holy Spirit. Everybody who claims to be a Christian, who loves Jesus, we need the Holy Spirit. Hallelujah. Tsi taag le ntawd, Vaajtswv tug ntsuj plig nwg paab rua peb kom peb dlim ntawm kev txhum lub hwj chim. Tswv Yexus twb kov yeej lawm na, tiam sis mas peb tseem muaj nqaj tawv na. Alright, ces muaj ib zag, peb tseem muaj nqaj tawv, peb tseem nyob huv lub nplaj teb ntawm nuav, ces tseem muaj kev sim sab na, ces peb need Vaajtswv tug ntsuj plig lug paab peb thaum kws peb raug kev sim sab, lug paab peb kom peb tsi txhob moog raug kev sim sab. We need him. Yog has tas peb, ces qhov thib ntxiv moog yog peb muaj ib tug yeeb ncuab. Mas tug yeeb ncuab kws yog dlaab ntxwg nyoog ntawd nwg npaaj, nwg zoo le tug tsuv ntxhuav na, lug kuv has na, mas nwg nyooj lawg ncig rua ub rua no yuav mos peb xwb. Ces yog peb tsi muaj Vaajtswv tug ntsuj plig peb tsi paub thaum twg nwg yuav mos peb na. Peb tsi paub has tas kuv ua le nuav lossis kuv has lu lug nuav mas yuav qheb lub qhov rooj rua tug dlaab ho muaj cai no na. Kuas sis mas Vaajtswv tug ntsuj plig paub, ces nwg yog tug yuav ceeb toom peb hab lug qha rua peb. Ces yog has tas peb ua neej nrug Vaajtswv tug ntsuj plig es peb nyoog nwg, peb ca nwg tswj, mas ua rua hwj chim Vaajtswv tshwm tau. Muaj ib tug xib fwb nwg has tas, kuv mas ntshaw Vaajtswv cov lub hwj chim, mas kuv tsuas nrhav Vaajtswv lub hwj chim kawg kiag rua ub rua no. Thaum kuv hnov nwg has le ntawd ces kuv txawm muaj ib lub sab has tas, ua cas ho tsis nrhav tug uas muab hwj chim na, es ho pheej mus nrhiav qhov hwj chim xwb na los? Go and find the power giver. Don't just look for the power, but look for the source of that power. Where did that power came from? That's the Holy Spirit. Mas Vaajtswv tug ntsuj plig txhaj le hu has tas yog tug paab. So he is called a helper for a reason. Kuv twb thaam me ntsis has tas Vaajtswv tug ntsuj plig nwg paab rua peb cov ntseeg kom peb luj hlub no ne, yog puas yog? Foolish kawg nkaus na. Lus Moob has tas ruam kawg kiag. tus tsab ntxwg nyoog ntawd na nws yeej ua txhua tsav txhua yam lug moog rhuav tshem hab lug moog txav peb txuj kev nrug Vaajtswv sib raug zoo. Ces vim le nuav peb txhaj le nij Vaajtswv tus Ntsuj Plig. Mas Tswv Yexus twb ceeb toom lawm ne, yog nws ceeb toom, he warned that when he returns, will there be love? Puas yuav muaj kev hlub? Es nws puas nrhav tau pes tsawg leej uas tseem ntseeg, tseem hlub nws? Tswv Yexus hais li ntawd. Ces yog peb tsis muaj Vaajtswv tus Ntsuj Plig, we are going to fall into that group where our love will grow cold. Muaj ib tug xib fwb hais tas Tswv Yexus tsuas cawm saab plig xwb, nws cawm tsis tau saab qab tawv. Mas kuv tsis sure hais tas nws puas nkag sab nws cov lus ntawd, tab sis mas qhov kws peb yuav tau paub meej meej yog le nuav hais tas Tswv Yexus tes hauj lwm kws nws lug cawm peb mas tav lawm tag tag na. It's full and complete. There's nothing missing. Nws qhov redemption ntawd na, nws txuj kev cawm dim ntawd na. Lwm lub sij hawm kuv le mam tham txug tas qhov kev cawm dim ntawd yog dab tsi no na, tsis yog tub qhov kws tas peb dlim ntawm dlaab lub hwj chim, dlim ntawm kev txhum, peb pheej hais hais ntawd tab sis mas what does that mean? Nws zoo li cas no? Lwm lub sij hawm peb mam kawm txug qhov ntawd. Okay. Ces Vaajtswv